ในตอนนี้เราจะไปคามาค่าสำนักอุเคเล100 ปีแอบส่องอีโอลานีพาเลสและหันไปมองรูปปั้นคาเมฮาเบฮะติดตามชมได้ครับผมก็มาอยู่ที่หน้าคามาค่าแล้วนะครับที่นี่ก็จัดว่าเป็นเรียกว่าสมบัติแห่งฮาวายเลยนะครับได้รับการขึ้นทะเบียนเรียบร้อยนะครับเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเทียบกับของไทยก็เหมือนเป็นสมบัติของชาตินะครับอันนี้เป็นสมบัติของฮาวายก็อยู่ในโรงงานข้างหลังแล้วนะครับคามาค่าฮาวายครับอูคูเลเล่ที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังมีตัวตนอยู่ในปัจจุบันสำหรับป้ายเนี่ยนะครับก็บ่งบอกว่าเป็นจุดที่ว่าเป็นสมบัติของฮาวายนะครับประกอบไปด้วยแบบพวกพระราชวังพวกที่โบราณที่สำคัญต่างๆครับคามาค่าเป็นหนึ่งในนั้นครับหนึ่งเดียวในฮาวายที่ได้รับการแต่งตั้งนี้นะครับสุดยอดก่อนจะถึงเวลาทัวร์ครับเราก็ไปเดินเล่นกันแป๊บหนึ่งครับทางเดินครับก็ผ่านพวกที่ทำการของรัฐฮาวายนะครับก็สวยงามครับต้นไม้เขาแบบฟอร์มสวยจริงๆนะลองดูนะครับเนื่องจากคามาค่าครับตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าของฮาวายครับเราก็เลยสามารถเดินมาดูพระราชวังไอโอลานีได้นะครับซึ่งเป็นพระราชวังเก่าแก่ของฮาวายสมัยที่แบบยังมีพระมหากษัตริย์ปกครองอยู่นะครับก็ดูแค่ภายนอกนะครับเพราะเดี๋ยวต้องรีบกลับไปทัวร์แล้วหลังจากไอโอลานีแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีอีกที่หนึ่งครับทางผ่านเหมือนกันหลายๆคนน่าจะคุ้นครับอีกที่หนึ่งข้างหลังของผมครับพระราชวังอิโอลานีครับเดี๋ยวเราจะข้ามไปดูกันใกล้ๆนะครับสำหรับตราประจำราชวงศ์ฮาวายนะครับหลายๆคนอาจจะคุ้นนะครับมันอยู่บนอูคูเลเล่วินเทจหลายๆรุ่นนะครับเช่นเดียวกันครับ Iolani Palace เนี่ยก็ขึ้นทะเบียนเป็น Heritage Site of Hawaii เหมือนกับคามาค่าเลยครับเห็นอะไรข้างหลังได้ไหมครับรูปปั้นเนี่ยครับคุ้นๆไหมครับถ้าใครเคยดู Hawaii 5O นะครับน่าจะคุ้นเคยมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเอาละครับเราชมเมืองฮาวายแบบในตัวเมืองกันพอหอมปากหอมคอครับหลังจากนี้เรากลับไปที่คามาค่ากันดีกว่าความเจ๋งของฮาวายนะครับคือเขาอนุรักษ์จริงๆครับต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยใหญ่สูงนะครับแม้แต่ในเมืองนี่เสน่ห์ของเขาเลยครับผมชอบมากนะต้นบัญญันครับหรือต้นไทรครับสูงชะลูดเสียดฟ้าเลยครับก็อนุรักษ์เอาไว้หมดนะไม่มีการตัดนะคนก็มาเดินเล่นมาถ่ายรูปมาปีนมาห้อยโหนอะไรกันได้ตามสบายครับนะก็หาที่แบบนี้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับในฮาวายนะก็ผมก็เดินไปเดินมาก็เจอก็ถ่ายมาให้ดูกันครับสนุกระหว่างเดินไปคามาค่าครับมีอะไรอีกเยอะนะก็ถ่ายไปคุยไป
อันนี้ครับสะพานลอยสไตล์ฮาวายนะครับแทนที่จะข้ามถนนข้างล่างนะครับก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ข้ามไปได้อีกฝั่งหนึงเลยพูดเล่นนะครับไม่ใช่เรื่องจริง To you Happy birthday to you Happy birthday dear Chris Happy birthday to you In 1916, and my dad, my Uncle Fred, Uncle Fred passed away a few months ago, but my dad was 99 and Fred was 98, so they had a good Portuguese that came over in the early or late 1800s and on the early ships there. And they brought along their instruments, their crafts. They came over to work in fields, pineapple fields, sugarcane fields, and this particular Portuguese instrument is a machete. And Nunes here was known as the first manufacturer in the islands. And the Hawaiians were so fascinated by them playing the instrument that it reminded them of a jumping flea. Uku means flea and lele means to leap, so it's basically how it got its name. And this is a picture of my grandfather in the early 50s before he passed away, and the instrument he's holding is one of the original pineapples that he made. He started building ukulele in his garage in Kamaka, not too far from here, but as a hobby. And eventually grew to where he had to start his own shop, which is located on King Street, about 10 minutes from here. And this is a photo of the inside. It's in the 1920s. And it's got a picture of him as well as my Uncle Fred here. And one of his employees, when you can see all the ukuleles in the rafters. And in the old days, what he had was just a pipe when he first started building it. He put a heating element in that pipe and soaked the wood and just bent it by hand over that pipe to create the shape. And the original shape, the pineapple, was started by him. And I've got a copy of the original patent that he had done on it. It has since expired, but I think it lasts like 50 years or so. Yeah. And these particular ones with the painting on the front were contracted by an artist that was actually located in the same building as he was back then. There weren't too many, but there's a few of them still around. In 1958. And so far we're still hanging in there. Do you think you'll still be able to stay here for a while? I think so. Right now there's no real immediate plans for this particular block, but who knows? See what happens. But the rail is actually going to be running right along that next street there. And we've seen a lot of changes, in the area, but yeah, got a few different models here. Pineapple, the smallest piece. This is the pineapple of today. These are the smallest boxes, so you get the least amount of area for the sound to run. So it's the highest pitch. So all of our instruments, our classic instruments like this, are core, top, back, and sides. And we have a mahogany neck, core overlay here, which we do on the neck, and the mother of pearl logo. And all of our keys are made for us in Japan as well as Germany. So the next size is our concert or our alto. And this one you can usually distinguish because of the shape of the head stop there.
My dad actually designed it after the early Polynesian sailing vessels. And he always called this mama's ukulele because it wasn't too big, it wasn't too small, it was comfortable. Comfortable for a lot of then the tenor, 4-string. We also have a 6 and an 8-string. Now with those, it's more just octaves and some strings are doubled up unison, kind of like a 12-string guitar. And then the baritone is the biggest one we do, which is actually tuned to the top 4 strings of the guitar. And we also have some variations of the models. We've got a bell shape here, which we call the Ota. Actually, Herb Ota Jr. is actually here today. He's wandering around. But my dad actually named it after his dad originally, but it's more of a bell shape, kind of like a little baby dreadnought. And it's a low G. There's a lot of people who enjoy picking, tend to have a little more range with the low G. And then some of these back here are this is a concert also, but it's got a slotted head. More of a classical guitar look. Our tenor slotted with the abalone, all the abalone inlay along the binding, and what we call the ebony head plate here, and the ebony fingerboard and bridge, so the higher end ones. And the one in the corner is our signature model for our friend, Mr. Jake Shimabukuro. Got his signature actually inlaid in the fingerboard there too. And he's got kind of a blue tinge in the wood because he enjoys the ocean. He's a very avid fisherman. On top of everything else that he does. Amazing. ไปดูกรรมวิธีการผลิตกันในตอนต่อไปกันนะครับ Kumabee เรามีแต่อูคูเลเล่ดีๆ